Soda La Fogata. Le ofrecemos deliciosos desayunos, variedad de almuerzos y el cafecito de las tardes. Venga y pruebe nuestra deliciosa olla de carne. Le atendemos de 6:30 de la mañana a 5 de la tarde. Tenemos servicio express al teléfono 2100-3055, 2100-3055. Estamos ubicados en Santa Rosa de Santo Domingo, de la iglesia 1,5 kilómetros al oeste, calle Rinconada. Te esperamos en Soda La Fogata.